So, dann fahren mer gleich mal das nächste. Und zwar, dät ich mal sagen, weiß ich nicht. Nehmen mer halt das da, oder? So, Toyota nehmen mer diesmal nicht, sondern wir nehmen halt mal den Audi Quattro, gell? Mit dem bin ich noch nicht so gefahren. So, wir brauchen Rallye-Reifen. Und Design, ja, haben wir noch eins. So, und mal wieder in der Arktik. Ich komm gar nicht weg. Ja, der Audi Quattro ist auch so ein Klassiker, gell? Zumindest war er's früher. Mal schauen, wie ich mit dem. Au, au, was war denn das jetzt? Warum steht denn der da rum? Ja, wie gesagt, mit dem bin ich noch nicht so gefahren. Es geht aber im Moment eigentlich. So schlimm ist er gar nicht. Wobei, mit dem Handling ist er ein bissel schwerer. So, wir sind im Moment, wo sind wir denn? Dritter. Von hinten kommt der Peugeot schon wieder. So, gut gedriftet. Es geht wieder aufs Eis auf. Jetzt fahren wir weg davon. Im Moment Zweiter und vorne müsste das der Ford Escort sein. Und den werden wir jetzt aber gleich nachtreten. Was bremst denn der da? Alter, wir sind ein Arcade-Racer, da wird nicht bremst. Gut, er ist hinter uns. Und da muss ich mich schon richtig zusammenreißen, gell, dass ich nicht zu wenig Vollgas gebe, weil sonst haut's uns von der Strecke, aber. Beziehungsweise haut's uns in die Mauer rein. So, gut gedriftet. Wieder aufs Eis. Was war denn das jetzt? So, und es geht in die letzte Runde. Und bisher schaut's ganz gut aus. Wir haben einen kleinen Vorsprung. Ja, diesmal war ich ganz gut gefahren. Und ich würd mal sagen, wenn uns jetzt nichts mehr dazwischen kommt, sollten wir das Rennen locker gewinnen. Aber es kann eh nicht so viel passieren. So, lange Linkskurve wieder. Ja, den haben wir nicht ganz so gut gefahren. Aber das macht keinen großen Unterschied mehr. So, pass auf, rechts haben wir. Ja, schon mal der erste Sieg, gell? So, und es geht in den Canyon. Und diesmal vorwärts. Meistens haben wir immer die Canyon-Strecken rückwärts gefahren, oder? Zumindest hab ich das Gefühl immer gehabt. So, auf den Asphalt. Und wieder in den Schotter. So, das war sehr brutal, gell? Jetzt san wir zumindest schon mal Vierter. Und der Erste, der kann sich schon ein bissel absetzen, gell? Aber das vergeht ihm gleich. Ja, die Haarnadelkurve war nicht so gut. Und jetzt san wir gleich Zwotter, wenn wir den Peugeot schaffen. Und das haben wir grad. Ja, dann vorn halt mal wieder der Ford Escort. Zwote Runden. Und wir sind im Moment auch am zwoten Platz. Jetzt nimmer. Ja, der Peugeot, der macht da irgendwie ganz schön Stoff davon, gell? Hinter uns ist keiner mehr. Müssen wir grad mal einen guten Drift hinlegen. Wie jetzt zum Beispiel. Jetzt sind wir nämlich gut angekommen und können wieder überholen. Ja, in der Haarnadel versagen wir wieder. Oh, da hebt's uns aus. Ja, das war ein bissel zu früh. Aber der Ford Escort vorne wart in Reichweite, wenn wir ein paar Mal die Kurven gut fahren. Und jetzt sind wir schon näher gekommen. Also noch ist er nicht über die Ziellinie. Und jetzt hängen wir ihm gleich im Arsch dran. So, jetzt komm. Wir haben's gleich. Oh, das war natürlich jetzt nicht so gut. Ja, dann nehmen wir rabiate Kurven, sind aber Erste jetzt. Oh, scheiße. Ja, das war's jetzt. Das war's jetzt. Da haben wir übersteuert. Jetzt müssen wir erst mal schauen, dass wir Dritter werden. Also Zweiter, meine ich. Scheiße, ich glaub, wir werden bloß Dritter. Ja, so ist's auch. Oder? Ja, nicht ganz. Ja, diesmal werden wir Dritter, weil wir einen entscheidenden Fehler gemacht haben. So, und das letzte Rennen führt uns mal wieder nach Afrika. Und da müssen wir jetzt Gas geben, gell? In den Punkten sind wir Zweiter. Das heißt, wir müssen schon einen Sieg machen da. So, verschwind einmal. War gar nicht so schlecht gefahren und vorne ist wieder der Ford Escort. Aber diesmal kommt er mir nicht aus. Oh, wer ist denn das da? Fahr mal weg da. Ja, der andere Audi, der tut uns auch noch bearbeiten. So, wieder Dritter. Un es geht in die zweite Runden. So, widder Zwoter. Ja, do knall ich in die Banden. Der gibt do vorne schun ganz schön Kette, gell? Aber er is noch net im Ziel. Un die war relativ gut gfunn. Un widder Zwoter. So, es geht in die letzte Runden. Jetzt müssen mer Stoff geben. Un Erster san mer schun mol. Mir sollten vielleicht kane mehr Fehler mehr mache. Sunscht kann's sei, dass mer widder hinten fallen. Er bleibt uns an die Fersen. War gar net so schlecht gfonn. Jetzt kummt gleich widder die Hartnadelkurve nach rechts, gell? Oh, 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 do verlieren mer Geschwindigkeit. Un er kummt von außen. Aber es reicht. Ja, es reicht. So, jetzt bin ich mol auf die Punkte gspannt. Punktgleich, aber mir haben mehr Siege un deswegen san mir Erster. Un dafür gibt's ein neues Design.